ala to la mahinale hinala tando ala jaba do gol marile fayda an kan na wala dala lo mankutu la kunu bo mankutu to la banene mendi andi se ka même fo mankutu ka bo ambra kuma kurba ko kan kanya yalo ani mankutu ko nin keli keledi bora fawru fo ka bodo do bodo nyoma yoro même ka do den faro ko do ko mankutu bana ni mankutu tunta ni mankutu ka to li halafo atunko tola akilina katre foi manra alila rijate mangutu banandi anrada ale tola wala amandra ala mangutu ye kam mafale di ubero fo alakali yoroludo utaye kan labrale di utuma sisen antemne konra men la sisen yala amra konra shema fo tampe ni alu hakli grala konra wolle ye ikumi afoko mo ba men wodi yala o frana tole kai ani saraba yalo ale ba kele no wodi kura frana kuma subo le kai ba fra to kan ana ba fra kuma subo kan akoro tekla kele ni mo ba ye mo valerma mo moloma ni aba fra kuma subo kan ay kras aksiama ne pola ikumi na ba na li siama na fra da pingure kan adi korobeta o system ba bawo nyame kawdi ani neni nini leni ni ani toni ji ko me antemi na ka nyame ka odi olona akanwule nyapola yoro ni ndoya ko antemi ne manka do fe ko antemi ne kondra menu la system ulu odole okoro alu krena alu dama o nyama alu jatelale ikomi mangutu bana mangutu bana okoro mangutu yala to mena kaso amandra fena pe mandrala ko na ndara fena anule fra la nyon kam tu sa otuma ka ke mangutu buredi ubake adike tuntade ba mangutu bana kotu nusa mente nrala ala to mangutu ta ko kanin o kama tere lu beye kam mafaledi o na dun gra mangutu bana ni do mente nrala tola okoro ayi men mangutu la iko mi yese aga ko mo nyima wala che jam yalo jawo ni nyima o tenarala bon yalo nyima oni jawo o ye mangutu bana ne fasai kama soro mangutu jire la mandra fena mandra la ado me akala mangutu nrala amro fo kodoma men kodoma nala men ko la tenete aludana wolle kudulli ko men ko la tene aldana bo wolle mangutu le fasai albiseki iden aliola ko lu kama sere bela de kama pare di ka samma kuma luto alunyama okoro femfeng ni ay samma kuma de kulto alunyama koni ka duma kuma lu beke samma kuma ludi okoro yemunedi sisen mangutu ni braban atodi todo le mangutu la ya mangutu menawdi natreda ko mangutu we samma kuma de kabang afora abana andi ato achoyala yomi ambena aida nyame kasise ko natre da kafoko duma kwale adi yele man kake sama kwale kuma ni koro emleri yalon mangutu bananu ikomi ni ango sen kafoko gbe ne ango ngo chegbe okoro chegbe man yalon ani gbeke gbe yalo gbe igbe de ko sama kuma le kapa ko na mara toro wole ba fana ko chejang atodi Yasin and fi duma kuma nya sama kuma le anya sama kuma do foke chegbe chefadin kumba kumba duma kuma de nyima fana duma kuma de amma ko sama kuma anya fa ko chefadin Ola chesebe chesebe bon yalo chefadin wala chefarin
halibi munu iko min sama kuma le odi basite andi ato anyama o che sobe che sebe halibi munu andi o fana sebe ko che sobe wala che sebe o bekaka o randa ato anyama ko ni natreda ka fo ko mangutu ni du makuma le do natreda ko mangutu ni ko du makuma le bo yumi amra gbefo anya fi mfana fo sa yalo fi ye fi ne de kromo okorale ibago fula rom tu pempe na du makuma da bele manala ka sama makuma da ba ke tolu mangutula oro ana go chefin bo ni nyima le fra nyima se bela mulo ko nyima wala nyuma ko ni ana go che nyima bo sila sudun iko bi sila bo yala fla ko akasudun sudun iko ba tene otuma anda fonko afra di yele makake sama kwa ko sila sudun kuma ni ngoro yemleri mangutu ni ayito mangutula natada ko sama kuma le a sama kuma di nyamenka ya tala o nyale ma kana adi toko otuma di to mangutu to jire ko ndi ke mafili fasai wori ke mafili faridi bo che nyama ka che yele ma ka ke chedi iko mi alinya wo flala nyamenka ni bon o yele ma nyamenka re odi oro gbe mutu sa ni sama male iri gbe fa ko bi che gbe che sobe che fedin kata o nyama ko natreda ka foko du makmale mangutu rido halbi munu che bo ango ko femba ke mangutu ale ma filale oro foka che ke halbi munu ka che ke chedi amba che ke chedi utuma mangutu men na to akomtu nal mu du makmale fin yalo du makmale o dikaba kama soron ay kama jima fa na fin otuma andi ake sama kwa ngo chefi bo nyima du makuma lori otuma andi fo ngo che nyima suduman oro andi fana yele makake sama kuma ri okoro du makuma ni mankutule abana mankutu tako okoro abana toko kusa di to nya fo otuma ale yele manaka ke sama kuma ri tamaisitoro koni alaba mutusa anyu mafalale bo foni wo mafane andi ani to be jatim nan ko alufla e malon de nyonfe o ko so ni ko ka ko ke monyima wa mani ke mafadi nyama o ya ida le ka ko ani mo bela de ye nyimari iko mi amro atodi maraka dudu la se wa sura bela de kan be kamran kele o rana ngo e ko monyima ka sal blaye wala be ci yo meleka o rana ngo monyima ka sal blaye koni ni angara amafilaza iko mi mo nyima te rome anan ko mo nyima tie mo nyima otuma alaba ni kan labrata otuma kama sitaro mbana mo nyima fola nyame kane bo yalo nyima e duma kuma fempe na e manguturo pe kala nyakle olema o korole ida laba ma fa tofe nal be malone di o to koni na bre ba mangutula ale ma filale sebel buluma ani foli bulo be ma koni mangutu jire msa yo mafanne tula na albe malone nyonfe wala ka alabra ni aliye mafili nyonfe uranka ko jatina labra limane o korale ni du makuma brabam yele mana ka ke sama kuma di muna abrake mangutu di rondo ya o korale be ka lon ka foko anderne finfin ba ke ten kodoman mantayaro utuma we mafila ko o koro o koro anye nyima tretelale ko mi anyo bara nyo ayime ale utu ana ko mo nyima ro ana ko mo nyima mo nyima koni mo nyima abaka ile mana aketo nyima aketo oledi kuna tekra nyima dide kama zron nyima adana o mafilale ko nyima o mafilale ko nyima akona alabara mangutu ya dakundo ayile mana le kabodu makmayala kake sama kumari abake sama kumari o anolu manta de mental awdi utuma afana yele manaka be o Kenya wala mamtu oro anya jetim na to yomi afana ke sama kumari ko na trade ka fuku sama kumari ko do yomi be nyamenka ani fadi nyamenka ani sobe nyamenka utuma yo fana la para la le ko ka fuku mo sobe
wala che fri wala che gbe kata onyama wala andi ahakitoro wala nya fone anna wala dado yoro ni ndoya wala nya fone anna wala dado yoro ni ndoya akolo kuka duma kuma lu beke sama kuma ludi ka duma kuma lu beke sama kuma ludi natra ko duma kuma ludi bo yo ta belebele igalo belebele wo ye belebele di koroma ko ne duma kuma le wotuma kona bana mangutu de koro adi bo belebele yala ka ko belebele ka ke belebele di bo jang wo bo jana ka ke jani sanin sanin ni sama kwa alu hakto sanin ni sama kwa di o sudun ye sudune di wotuma ri yelama ka ke suduni kuma la sudun yaro mangutu ne ayina la toko a mangutu kama o be sama kuma di aduma kuma taro fefe memba ke sama kuma di ando to anyama memba ke duma kuma di ando yelama ka ke sama kuma di kata o nyama akodo ko nka kumenka alulo kela kama fa damadi andina se oma umena kala sefe atodi alukela kama fa damadi andina so manyefe koro don tola kama soro yani anyina se nyefe iba ale mafana edron okoro le afrane to menkan ani obe malone iba nka nyefe menkan akoni ni alabrada otuma alike wa maflidi ango ngwani na sio mayro men we kuma ya do nyulumali yoro adi na samaye kuma an samaye kuma daro ni ala sonda ango ni di men yira yante ndron wole iko mi alunya ala nyamen kane ani iko mi alunya ala nyamen kane todi ani kenyama okoro femfe na sama kuma di bengelema wala gbenflama ibaka o kala mangutu di kabla tola halbi uno aye ani klem ledi iko mi se che gbe o ye aledi utuma gbe di ko ban anda tun che la ka ko che gbe ni adu frafna ka ko che fadin di ko man otu o ye aledi ande ato ale klem la wole sama kuma tadi koni ka ukoro ani ultale element tom tout ça kake kake adi ani adi adi ukoro mnedi iko banya mse ko fin yalo fin kura ka ko an ukoro le bon anda fu nga ko che fin che fin anda fu ngo che fin otuma ka alu hakto kama jima fana ne ndi ha otuma member ke adi member ke adi ani member ke adi anuri le maka ke ani adi bon iko mi antemene akanya me kan se iko mi fin angongo che fin iko mi atodi sobe sidi sudun angongo sudun sila sudun bon alu kan lama be kala tene okoro kan de lankara la wala fulane ngara la be fana kala nyane kala wala akoko mba mangutulu la kalito sa na ya fele mtu saka mangutulu la kali ikalo la kala no yonko do kaba kuma den do leyen wole mangutulu la kala ka alu silase adana ube la bralale keleni wole kala kontra damando le serado wala nyetun damando kontra wole ning ani neng ani leng ani ni ani re oldi kabe kamulo numa ka nyetun nuke ka ya ye ludi okora emle ni ango se anko bomba yala menka bom yala wole fola koni ni ango nko akabum anye kamen fola odi anye bonya la kalela odi anye kamen fola nko akabum bawo kani ya nkodo alwekala le nyoni tumasiama kabe kan yere kenyama okozon aisla fola ko ayabo akabum ana ayabo ale klempele ya fola akela anye afo ngo sein anse ka ngo segi aklempele akela anye afo ngo sein iko mi kada tade ana ngo segi munaka maso kani ya enyono ro bla ka kenyole ole akela afoko akabum ana afo ngo ayabo ayabo
bo aye finge ani seka ale awo fana ke edika ko aye fuse katawo ba oro nanya fe kala kalike dron anye kala bara ani ya ani ye ko obla mangutu dolla mangutu mele isonama obake ani seka lakali ko ni neni leni fiyen sa ule fe na doya le fola alu tumadolla alu kodol ye kreni ko ni tumadolla alu kodol bole nyoma ning ani neng ulbe kamane nyabela denema we la barla femfendo o be se bunyala o na fra ko dening wala dene o se bunyala hali ka fo ko den fla femfema o be se bunyala ko ni len bala baramendo ani rembala baramendo lemba baramendo wuri anyalema na bu makara abu manyawle ma fentela lakan adun te doya la fana lemba fo mendo ko ni o ko so anya fla ngo balen kuna amba renye femfena ubela dene doya dole kodoman altese bunya la nyasu suka ula kala nya fla ko tumuren ani neren uro reni leni ne ani ning albela dene doya la ne fala ko ni nen ule kelene di ule doya la ulmem ulbola dene ya do kabunya yomi dengire nya meka demba fo femfema ukuso iba ko tumuden ukoro le ka fo ko tumu men soron sanguraye mabambu ya lamna mabakola fla diseka buya katimoka kuliba to ko tumburen rewu fo ko son ukoro le ka fo ko ala doya o do ka kodoma atana seka buya malevna ala kenyane meno atete mina oga ukoni ka bon katime renga koni nim tusani nen woliba ko de be kama ni ambra bang irola ukoro le antunga kan ka menu fo mankutu kan faida o le bela de nem fo na ni ala sonda oni ala ka wati guredi ala wanya fo le gure menu andi ofra adala na sonda oro andune busula ni donim tusa bawo anye kuma den kringel na talale kringel anka to nya fo ko aklina to anafru bato ani to ilama menu ye ka ben laban labra gama bo anka ida ka fo ko furu bato duluye iba laban labra amma fille fola oni furu bato duluye iba laban labra atenta na mafli tronfo made adi jamana to fo ko mi truki ni truki to dulu fanaye iba labra tenta na atori mafli tronfo made ko mi ansili nyamenka koni siti folie asila do fana fo yo mi brete ni brete ani kaba ni kaba una nyondolo e ko mambra bawla ando na mangtulu fana ka anka mangtulu yida angon ko mangtulu nkante mamutu narataluma kama so mangtulu naratalu foko naradolle la al naratome laudi al fura to luka de kamangtu kura lada dal ko ni kamangtu kura lada otuma akanyi kisen adi se fola adana riga mangtu tumbel de ka abo mangtu naratayala uluwo o fara mangutu tun talu jere kan wo ulbela dene nalale ka to mangutu ka to nyafo okoni ni amen kada sama kumadi adina kana to nyafo ka to ala sama kuma ya wala ko na amen kada du makumadi ula du makuma yele manale ka ke sama kumadi yomi antemine akanyame olo na kada mafilla oromtu utuma sama kuma le mafilla nyame kan afana mafilla to nyane kele olo ate mafilla du makuma le mafilla nyamade mafilla sama kuma le mafilla nyalema yomi anko nyafo nyame kan 100%. Ro nambra temeola sibrake busulama boambra tonro bla ni mai nango go tonro lelo anubra wo fana le halnya fo ro busulan kamasre ko bo mantaya bu munemba alle ba kamasre ko lema abe kan labrale di kore abe pempe na ye nkoro abe kan labrale di agwenkele ni aflama be kani akara gwenkele madi akara gwenflamadi fana faida yele mambali le andi yele mambali ko fo ko faida yele mambali le ko ni faida fo mengene yalo sikane nadu na moro ko da so ko kodo yo o korole ko aliye alinyale ma alu kayrol do tumape kuma subonye wala ako kama sron alu si rol ye wole di tumachema busuli do kama sron ni afora ko mamadi brana nanu ntafe kama mamadi tofo andi afonko a brana ni afura ka foko ne jire me kuma ne ko mara wa yeri ya foka ngo ne ka sabra wa kan to na ko mara wa anye bala me na nkuma nyo me na ko kan ya fonko ibra wa wala ibranna halbi munu iyo fana wole to no bla ro al ka ala barka amante o kara kuma subonye wala ako na kuma subonye wala ako tumadulla
yala na kuma subo ina la anna kuma la bana le ana kuma la bana ko iko me anye kuma damna lamtu hamante kuma subo ko hamante kuma subo ke atungum flate hamante kuma subo ke atungum flate okoro busulan tungum fla bawo binta busoliro ni ko se ko aye na la wala aye kuma la yalo ye ani la ole nyon fe tuma be wala aye na la wala abe na la ko anye ye ni be men fola ori ole tungun fola di ko ni tungun flana ole la di ka kuma subo la ko ke tuma ka ofo tuma sabo baba na kala ko abese kuma subo ye ko kala tuma na ko fo mba menu dron yele mana di sa ka ke yo ulu soro nene uranye menu yele ko ma alu yele mana ali jo yumi ulu soro nene ka alu sogolo ka compose ka aladan kuma de flala kane ko kuma de flala kane ko lada ole na yele man ko blala ado koni yele man jute bawo kamaji la nyon ko kale andina se oma kuma ya do nyuma tuma kuma da do ni alasonda busulanu iko me anka nya fo nyam ka kangwe do yalo ante o nya fo yoro ni bo ali yumi momo na ayi ante o be la de na ka ulon kaba bo anko nko busuli kenyaro ka o temne nkoro le fola ka o temne nkoro le fola bada ole temne nkura fola srati me wala anya fe ka temne nke tuma fladi nka aye ani mbra aye koni natreda ka fo nta fe ka temne nkoro ke fladi nya fe ka temne nkoro ke kilimpeledi utuma anya ye drone labala ka fo ko nye aye wala aye ko ayaye me wodi okoro le ko aka aye ani abra aye o yetemnen kele di tuma kele ni koni nka aye ani mbra aye o yetemnen kela le fladi kele kuma subo nyman le do o ye kuma subo temingira la ani kengira la muna kama son temingira la ni kengira la o le teminen kodo ye kadi yeme anka nya fo nya nanka kodo ma ateminen kuda o ye bradi koni natre da ka fo ko dangira la le o le teminen kuda ye teminen kodo ye dadi igome atara abora asenda kumada uro temnen guda halbi munu brale temnen guda de ko ni tuma kelene halbi munu ofna ye dawle la barla ko ne ka kodo do yirwa muna kama so tuma fla membolo we dala barla le kabanka brala bara ko ni tuma kelene ye membolo me yo fola we dala barla le ka ani brabe lo ro la fo aklede uro anada o koro le ka foko abrana ani anada wo bele fola kelene uro to anye da ko nyo dru fla igomi no ka se ngo no aye wala nnaye okoro ko nka aye okoro ko nyaye anye wala parla tumadulla wo ko son ni antemna yo la ni ka na la bara ikoni ilise ka la fana ko nnaye la okoro ka no aye la ko anye mbe fola si se akere nya susuma melle ye bosulandi yomi anteminen aluka nyame kan ko me ante alunya fo yoro suro dina mutusa ani bena ulufla angongo suro nane kamasrom dina nafra nane dikan di ambulo ya ka di tumala janya kamasrom di lola le di wati na toro befana ufana lola le di wati na toro kuni kan nafra kan ka akoro la janya ka foko ndina ke wala mbena ke kama so ukaja ankatimin ndake ani mbake ukaja ngudi lola kokoro tamsa nna ke o okoro ko abamemenke ndina ke nna fo yiyo anna sei so anna ngolon utuma na kaba to de blare yoro mendone we kuma so bladi allede odon na ani woni yofe ni ka ni bela crosi ya bela de na la brale de ya bela de la labrade abe fana yele man balile de men jatim la yele manade ako ko ulu soro nane udrone ultade ako ko
mba labanyeta flalule duma kumaden nato kamasre o yehe nyeborla ka aluke sama kuma labranende anna dina ani bena memfulane ba ko le ko labanyeta ko meni yalo nao wole labana oho koni labanyeta fla ko fla men ko ne labanye wole to ko labanyeta aha boko la kamajila brane men ye a labana wuri jo kula kote ni annara kuma dengrelu fo kafoko alu konda woliye o tuma ale la kamajila brane o ko le yele mana kake kamajila brane de koni ko yele mani jute muna kamasro ko ate kuma koro yele mana awro aye kuma fonya la kenya dron ka alama ya o drone kaben kamajima fla ulbanyombe afo ibere ala le dune o koson kamasre krendi yele maka kamayele di sa afo di noya o ko le dina ni benadi dina ani bena anka wolema o wotuma wala kamasro asumana wolema ko dina ke kwa dina ke odi yomi mbena wala ndina aye mbena aye ani ndina aye oho kake yomi wole ke kate ko ndina aye ani mbena aye oho andi an haklito yoro akokomba kungudun femfen dina busula nyinula ko masuso kama okoro kungudun femfen na dina busula min la ko masuso kama bawo amra nin kramanta yaro ko atore kangwero angon ko fenu busula min la oye krako bulebule ledi oye busoli krako bulebule ledi ndo la albela de namra busoli krako bulebule lomtu aflo no to kano ko president malo president de l'éducatif ole wodi otuma wo kolu keli dafa ne fefe na men ke sena kele sena fefe ni amendo benake ake abena kele fasai tamai toro oni amendo brake ofuna kenene fefe tamai toro ole president de l'éducatif di o koni anye president finge krako bulebule men kala wodi ka teminen do tala ko ke tuma fladi ni masosolle tuma flati sila soro na nya susuka fifi wala anye longola do tala me kala ke longola jonani longola lola di ni masosolle o tisila kala aha boni binta le frai anyo do tala me kala ko ke tuma sabadi tuma jona ani tuma kudai ani tenten o fana tesona kala nya suka ko le ka foko masosoli watilu dafanente muna akoko obeye ata masusuta le halale tala kamasre kuro muna kamasro ka fosi ko ka ani da ani no ani la ani nala ani bra ni bela de na ye temnen bosula de nkoro ni bela de na ye temnen bosula de nkoro aha ko ni ulkara masusula anyi ul masusula male la ikoro kamasro angon ko fene te masusulla fene te masusulla fementi yenkaba anti to ro traladi anti se ro trala ko ni feme yenkaba gwero anti se ro trala oho kan sabrana wala ani kan sanada bo momen nanen soma ani momen nanen fidri watini yalon uluna watil teklede odo soma tawo una dale wala uka asi amfe ko ni menka asi sisen una asila mamen flo brasi bo men nanen soma sisen abrana o ko ni maso le ka fo ka mana fefe odo temnen ko to anda fa gongo amana amasi ro mba ina mame na barra di jo masoldi bo ana menu masla o be labra ne dia bu ya fale fana labra ne ke nko seria dole memba bla men noro wotuma wo kala wo nyale woli hala sema bala amlo kuma den sema no ani sega meida bon fana ye ani be ani di ko lu fana ye masola kalale o kora lu fana labra lale bon ani dina ani bena ko fana maso kanala ko maso kanala aha bon dina ani bena ko maso kanala aha ko ni ankaye anna bosoli tuma kelema ni anka tuma kelema la bara temnendo o korole kafo ko ola masoli kala kanale di ola masoli tesila ka ke kadide kamasro kala bara o fe o korole kafo ko ye muna kamasro ningo se kafo ngo yena okoro yena kofe okoro ka ko ikana yalo wole fla ka ko yena aworo ni ikana abda ban fola yin kaban
ante se ka u masuso ka kelen ulamto oro ni ukara masola a fula ka ko ikanana oro nangara tuma kelen teminen koro teminen tuma kelen ma amba ko masusola wati si anye kanale la barala fefe anye ke ukala ma bon ale nyimbe tambo toli kungudum fana yetene aha bon momen na kangbe kana nani men ka kangbe kana anyon fe ali alon ka foko ko fana keli dafa baliaka ikomi amra karanda na sisen koni alaka ke dulla bololo ko manya yalo la bololo tera o korole ko alu tun tere da karando anfe alu ka karanda na anfe o iba tun me ko wala tin don wala tere wala tin iba o femfeye yalo ka foko ko ma dafa mtu o korole ko dabla yara dafa iba ko antun ka karanda na anya famnale halimi dalaba ka foko andara dabla le oho antun ka bara ni ketan o ko do ko le ka ko na bara o botin mbay ko mi kunguru lu fana na lale ka bosoli kuntelen yelema muna kama so ni tuntu mana wala tere wala tin wala ten anyo ul men falawdi no tu mana dron o ko le fentre bosola le ka ke bosoli nya da fere ka conjuguer ka ke conjugaison nyina madi o ko ni alu tere li ado aldi al ko do fra do lu taka ka ayida ka fo ko ke damna dale fasay ko ko do sarale mbado sala ul fana baken nala dafa bali ul baken nala ul fana ye labra lale e ko mi bosula no jire labra nyame kama soro alna la ul labara le do tiara wala kana do fra ul labara na ul labara ku tele la urande a hakli todo tere ani tin ani ten ani tum ul bela de ne kuma kelen o ko le ul fana labra lale aha ande a hakli todo wole laban konka kuma den tere tonyone okoro ka to ka abreze o foite bola ama tere jire sa bon ko ni nanga tere jire ma felem sa ko tere jire yalo duma kuma le tere jire de tere jire wala ka ko tere ntere wala ntere ko yeme o jire sa ko bi duma kuma le wala ko ila bana kamaji labra nen ye ni ka no la bana kamaji bo la bana kamaji labra nen ma kabe kuma ko ntere afe bo ko yisila bo kamaji labra nen a labana ko yisila korokali kala bo ka ke tere ntere afe ni kamaji nara aleko oro anna bena ni tena labara nya menga otuma tere o fana labara ale nya kele wole mamuna ni kamaji ni kamaile nara ako ana to tere yama tere kake kamaji labara na labana koni ni kamaji nara ako ana go tere ntere ya lamaro na fo se ko ntumbe ya ntumbe ya ankele ka bela bara ale tuneni ka foko ntumbe ya o korole ka foko ntimbe ya o korole ka foko ntembe ya be makelen koni iko mi tere la duzone ananko ntere ya ntere be ya koni sisan anya fosan ko beni tian anya ko betia anya fongo ntere ya kama soro antumbe se ka fongo ntinya wala ntere ya wala ntere ya koni bawo yang ale kamaji ledi iko mi yang ye kamaji ledi o ko son ani do natemi damnala ka ninke ntede yang sakmariwa ntede yang wuro tede o kelempele kela nyasu nin kan kabe koro kalibloma koni atonyone wulu bo wulu egbe ngele maleri ante se ka wulu kenya bresima anyo tulanya wole kan ndise ka alu haklito yoro kuma ka entre ne ako ko busulan kuma nyimbedo kondrana ye menu labana kondrana ko ye men labana yomi bena ani dina ani kana kamasron kana ango ngo ye masolli dina we lola tali yalo kama jilabana ne labana
kolu ke tere kolu fra so wuli tere sa ulu laban na alukota nyeborla ko laban ko laban kamasre o ko le kuma de menu nato aluko ko le o nyeborla ko anifana busula nyinu koronyo lu be nya nyine kan pembe nani mele korokle ni halni amma menya foya yalo ka ko be sare yakle bon ko la jati do kuma de menu koronyo madi tuma sema ulu kamasre lu fana be koronyo madi le e am babo ko kamasre lu be kle ni ngongwa al kamasre be kle memba ke kan labradi atonyo fana kan labradi ni mengara kan mafade atonyo fana kan mafade hal nasro ko al fonyal buranyoma kamasro kamasre le anna kan fanu silla nyona ula kala nya nyonya ila tumadu la hal nan te fen fanya klema aha andi aha kito ye ilawro bo yele mambalia kani fo fo suru yoro andu na suru yoro fo yumi bena ani dina ani kana amre fo kaba aha yalon alena annan na men fulawri we na la adana okoro kwa ina la adana aye yele mambali le di otuma na ko nim fora ka ko na adana ande akaye yele mambali bo aye gbengle mai yomi tini tene tu yenga aketuma ka teminen kodo fo aketu ka teminen kodo fo uro yo ka kama so anye ka na bara men kala yalon ka aye ni angongo naye yalon anna na drone fulai naye wala noye kodo le ad labra ko wala abe lola koda na to yomi anye na labara men kala ikomi ina tuya fo wala ana tuya fo bawo ale na ye na la yoro fana dole ko ni odene we na fo kuma la banale enya to ne menane kuma godele na la yoro na ina tuya fo ko ani tuya se yoro na ko ina sebeli kewo ina nko nyaye o oro amba ale na ye akele na yoro mendo ateyele manaye anyale ba tuma be aha ba ye yang lola koda tungu fola yalla o be ya kan yele mambali ado ko ranna men fola be ka yele mambali ado oro ammisem binani dafale mendi adon ambena na don kuma sobole do ni ala sonda awdo fana ta kuma da kumure de be labani utre ye kuma la menu kan feda anna wolle nya fola aliyote nalmo busulandi ni ala sonda sinimutu sa anina kuma kuma sobolu kan ni ala sonda otuma anya alfola alni jom kama joima amba katama kama nena yingale romeno namu andim ne romen se mangutu avodi se mangutu narata do nya fala yamba ko narado mangutu ba akonra do le ne nya kala watu do la kwa ili se kam sala do damma ba aha yalo mangutu konralo ikaganka anya mendro mamu pembe nadi mangutu do fo kasron alete sila yela adana aha lamaro ni anko sise ka fonko ba yalo ibo foki makum akala mo nyina gisla lede wala akala mo nyina fen na lede iko mi ababe wala abaye wala abaye aha koni kasron ni anya alabala mangutu dakure do ante alabala iko mi gisla wala mo na anya fulale anya molon ko le fula wata ko mi moba strati ni afrada toka bo moba ba ni mangutu disa e ko ma tenye la dana ko ni abatu mola otuma ko moba abra ado bra franyon ka kleni ka ke mangutu bradi o ba dron tem dude ko ni afranen tole kawli ka mangutu kudala da o do ka mangutu konra mema ba ni o dole ado amra temi kum mangutu sumenu kan kafo alete kodoma mina menkala adana wala akala akoroko dofine okodo munedi akoroko tenya ila fo afra la menka afra mengene to kan wala na akala ana molon fola ko moba mo me lo dia bala jamana kono amante mo men sira jamfa kablala ana mo pale wala tibe adama ya kula dairo do mo pale ko ne anya fosa ngo andra ka fra kuma subokan anya fose ngo naba yalom ale kunguru ne fra ale bakle bele abra na fra yelema ka oke na siama ne bo ni ngora ole ko na siama ko ni
ba men ko fo ne yani o ye siama ne fola yala o ni ba men ko fo ne yoro na yala ba koro glenta la kasro ali ba kle bele aha woro wo ani anya fo ngala go denen aha wala denen o koro nini wo ani nen wo o bela denen ye mangutu konra do de ani femfe na le sila kranya suka ani jo Karamɔgɔ. namu Yalo ni yɛrɛ ninnu. aha I ko dantɛ bɔ dɔ bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ka da kan dɔ bɛ bonya dɔ tɛ bonya mais min ye kan ni ya ni ye yalima dantɛ bɔ foyi t'olu ni ɲɔgɔn cɛ wala olu bɛɛ ka ɲi wa. danfara bɔ tɛ o ni ɲɔgɔn tɛ kama dɔrɔn olu ye sɛbɛden suya de dɔ ka bɛn kan kɛɲɛ ma kama dɔrɔn yalɔn kan ni ya olu alu sira la namale yalɔn sira tali adi an la kan dɔ an y'a ka ani ya an y'a bɛɛ jatela sira tali de o ni waati kelen o la alu sira la baara kɛ mɛn kala o de na alu surunyala o la hali yomi y ye yamen ka tubabu kan dɔ bon ni tuma dɔ la i bɛ se k'a jate i komi voyelle le yomi i bɛ se k'a jate yan ka yomi consonne le ɔhɔn o kosɔn hali ni i k'a mɛn an na kan dɔ kan o ko fewu i y'a fewu mɛn na nin dɛ bon hali yomi kuma fɔ n y'a jona tɛrɛ le kan o ko fewu i b'a tɛrɛ tan ne ɔhɔn kɔni bawo ale waalo alu sira la male o de n'a kala a tɛ lasa la ɔhɔn o kosɔn n'i ko k'a fɔ ko saying an bɛ se ka n ko segin bon kosɔn hali an y'a fɔ kan ko a tɔ de a su kasiya a y'a bon ani a ka bon u bɛɛ lajɛlen ale ɲɛ kelen o de ma k'a la kan ale y'a ni ka kelen pe mɛn fana o de o de ye alu dɛmɛ fana i bɛ se k'a fɔ ko i bɛ se k'alu yɛlɛma ka kɛ sabanɛ ko a ka o ani a ye bon wala a y'a bon kɔni o bɛɛ n'a ta i bɛ se ka ko a bon munna kama sɔrɔ ka ani ya alu sira yɛlɛmana ka kɛ sabanan de o kosɔn hali an y'a fɔ ko seyi ani segi an n'a fɔ fana ko seyi an n'a fɔ ko seyi a bɛɛ lajɛlen ka kan olu bɛɛ ka kan a tɛ y'o don ɲɛ. Ramo. Namu. A y'a bon. A y'a bon. A bon. K'a kɛ a sabanan. O kamasiri fila de gɛrɛla ɲɔgɔn na o la walima. Kosɛbɛ kama dɔrɔn an na kuma fɔ n y'a dɔn i b'a fɔ k'a ko a ka bon n hakili la a bɛna kɛ tan a bon wa a y'a bon a bon o la o de y'a kɛra kamasiri fila o a fɔ o dɔ ka ko a bon a bon mɛ o de wele donna ɲɔgɔn na ka ko a bon. Balo na an toro kuma o la wele donna ka ko a bon. Namu. Wala a ka bon o bɛ kan bɛ k'a kamasiri bɛ kɔrɔkali de kɛra wa walima a b'a sukunda de. Kɔrɔkali tɛ na kɛ na a tun lalɔ ne koyi a ka ɲi tɛmɛ dɛ a ka ɲi tɛmɛ wala n'a ko na kunu na. Okay. Okay, itu ko sen ko na fana ka busula na bana yɔrɔ dɔ la ko a bana na kuma sugu la ko k'a to a su la a tɛ ma falen na. An ko n'an nana kelenna o tuma a kana na soro fɛn wɛrɛ fɛ i komi n y'a fɔ ko n ka a ye bon kɔni i ni duuru sɔrɔ i y'a fɔ ko n nɔ a ye wala n n'a ye sisan n nɔ a ye mɛ nin yalɔ an man kan ka nin yɛlɛma cogo o cogo kama sɔrɔ a tɛ se fɔlɔ ko nɔ a ye
Or no I no for or naye na for. Aha. And if labeli yalo labeli seriado atodi ni sela bela o tetra ni yoro no ya. Koni anya otulale anyama. Kausula na men simbola labeli do. Ikomi oni mo kanki mata wala ani kamaso tumashema wala la kono yele mane. Bon ani fana labeli wo fana ta akalman kala ani ni ili do. Ani iba kala domen dom tu foni ateda ka ko men gbero ani men bene albekle. Bon yomi ne ango zango ikaoke ani sika ango ikoke nango ke ka ko ikoke koni nango ngo ikaoke anda franco ikoke koni ni andra foka ko keli mandinye ko o keli mandinye ko keli mandinye bon normalement natira ka ko ofla ul bela de na kele ni wati mere ka fo kan labra e foloma la wole la beli ka ya sa ni o kana nyake oro yana ya foka ko ka o ke bon quand même a même bene o tete na disa ko ni ka ka ako o mãe ikume akan ko o mãe akan ko o mãe o la be o nya ya wole ke kan bae katemi o la be nan ni fingure nya ya yimi ya fa ko akan ko ateson waya ngo akan kateson akan kan sebele ikomi a sebele akan ko ateson koni akan ko o mai ka o la be rodo na wureke oro ka ma bo ani ka mata wala o tolum zango ni zeka o la be o tetrani katoma la bini mimeke o ma la bi katoma katoma ka to ama ka joba man ka to ama wala an ka ngo sebele yana anya fo ngo ka tama wala sa kana ndake ko sebe ala wula nyake bale awle matan kalima kulunje do ambe kulunje amba kulunje nasla ke yamba mbeda na wala ila